Ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria, José Lucas da Silva, atualiza progresu Feira Nasionál iha Dili ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria, José Lucas da Silva, nu'udar Prezidente Komisaun Organizadora ba Feira Nasionál, hasoru malu ho Primeiru-Ministru, tersa-feira semana ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Ba jornalista sira, hafoin enkontru ne'e, Ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria, José Lucas da Silva dehan, feira ne'e hahú iha loron 20 fulan Dezembru tinan 2022, to'o loron 20 fulan Janeiru tinan 2023. Mai atualiza servisu balun ne'ebé ke hetan mandatu husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, sai Prezidente Komisaun Organizadora da Feira Lokál Nasionál, Produtu Lokál, ita iha hala'o komesa dia 20 de janeiro, dia 20 de dezembro to'o dia 20 de janeiro. Ne'ebé ke ita hatene katak loron ida tan sei enserra. Tanba ne'e, Ministru mai hato'o progresu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ne'e mós ninia preparativu sira uluk hala'o progresu i to'o loron ne'e hato'o ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Ne'e mak objetivu ohin, Ministru mai halo enkontru ida-ne'e, audiénsia ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Sin, i mensajen importante lubuk ida, mensajen xave lubuk ida ne'ebé Primeiru-Ministru mós mai hato'o perspetiva públiku nian, i benefisiáriu sira ne'ebé ke hola parte ne'ebá nian ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, katak primeiru, husi grupu juventude sira, joven sira, hato'o katak ida-ne'e oportunidade ida ke rara, maibé importante tebes ba sira, iha investimentu sira hanesan ne'e iha komunidade ida de'it. Ne'e mensajen. Ministru ne'e dehan, durante feira, atrai prezensa komunidade, liuliu joven sira. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.